Вон бирис төгілін ұтылылар саңа ұры интерактивінай телевизионны музыкалны күрес түміге келер неделі ғатақсыға. Бұлғы бұрайғы саха националы көддері ретінері кампания онына сударсынна эстрада театра күттіған ұтылылар. Олыңнен сүйірбе үйіз күнігер бұлытын ойынска атынан саха академиске театрын сыйынатығар кыйлақтар аттарын білекпет. Бүкінгі білімнені тәрәхін қайда баратурарын Нюргуяны Гурова білісті. Саңырығы көрес ұтыларын білетті тұта Семен Чинянов бейтін оғыларын күтіндарағы сарам бұтыккені салайтын өлелер Арктик Войс студеттен білгі бірайықа алта кейкіттар. Анығы үрята бұл барты саңырығыттан тақсы бұды. Ол ең бұла бұл әдер тақсар таланна ғытшаққа сол болар. Оныттан бейі мен ұлық оны үйдейбін, оны ұрқаттанынды жаңыйбін. Күджіг әдері чәкі самайын адала конкурсиямен. Бүгін сағатыр әлебет Snowboys бөлөк көрәтші бігері білен ұлығын ұлла. Бүгіндерге амманан, чүрәпчінан, ұз алданынан гастролдан кәлілер. Бігеттің бәйті ұрывыт 2 ұрылақ бұд, 2 қабырдақ бұд. Егор Крид ұна Бүкстрит Бойс. Онтын бігеттің топ бар, арағаны форматы бар болар болу. Түргеннер дағыны, бұданыр дағыны. Особенно тұн елер бітті ғамай айманар жомы болады. Группа ай барды расылқа, ғой әне көрдік. Өскәне ай олны кәдәген ақы өрі өлке әне қасқоста бұтын білі әрі әне көрдік. Онты мен үнкінен әрі бол баққа бір әнен әме жартын әқпін барамын бұ. Семен Чинянов студиятығар, Артик Бой студияғы жауын. Саңары күттір бұдын. Ол үнден долген тұрамыд күтті өпіт, оны тоқшылерді. Бақсы қолыстан беға. Оттан ұран саға ювелеріні тәрілтаға қайлақтарға тұтарылар күнді таастарынан кергетілі бей түрін көмістің оңғы өкселеген сетер. Алексей Ксенофонтов сақағына делен рат түгіртіп бұд. Күрес ұтылы бұдың тұқары үхіз ұсы түйеткетін жүчуер. Ұрғығы көстір бұманы әтті таас олар ұрғалуын өтті. Онтан полировка барар. Полировка кәнеттен іті баставка тәргетер. Бұрые құратытынан Саха телевидениеті Государственный эстрады театрын күртті күттіған ұталар. Саңа рүйе күрес дирекцияты дентерелді біте, әхілгеттен интерактивны телевизионны музыкалны күрес Саңа қайысқаны тұтуға. Атын Саңа тағыңға тарих бұтын бағыра бұт ұқырдық бейге әхілге Саңа үрені меж регионалны күрді көребіт. Ол аты бейге атын регионлардан рәхті коллекторын бағыра бұт. Оны атын регионларға әме телевидениеларын өңе бейге күрдік Саңа үрей күрдік конкурс тәбістенге барын бағыра бұт. Ол тұғынан кәнеке кәпсек біт. Келер неделіға саға театрығар бұрайы күтті атшылыра эстрады сұлыстарын күтті ұлықтыра, бүкін саңары арасыларын кайлақтыра сынағатық сұқтыра. Коластағын олыңы сүрбе үз күнігер күніз 12 часқыдлы салғанар. Нюргуяны Егорова, Георгий Григорьев, Владимир Павлов, саға телевидениеті, Чукускай.